Okay, so the panel lady go customize lulu yabare. Customize logi. So dago dinia maswejine. Dinia maswejine so dima. Ni like de mouse go p like de p biro ma dinia matame. Dima monitor ye bena ma program monitor bena ma effect control shide. Dame elu kakat dware bono. Elu kade chema control nei be yaware. Control nei biro ma sway in dima. Chide niyama dot halo yare. Diniyama chide lo G chelo yare, chong chelo yare. Obi Naruku pian sweme, dima program monitor pian you meswing. Mouse go piba, PB control niyama pibare, Mac swing, command ne biba. Obi General chide lo, sweat hole yabare, Janet Penerio or Uma, program monitor, Edi yare monitor you dimatame, Biro effect go, Bena matame. Narukua, text, sa yi genetic jamlu, tima, the penelio dinia matame. Obi, Biro timeline go, cutting nilo mapidete, auzoma, dilu late haloya, Biro tela luyare. Obi, dilu customize lulu yavare, the churia, monitor naku, shimabo, computer laptop ne, Biro, monitor taku, spare pan ne, ubiroma, and tara mushi devono, aradi lode kama, di workspace go, check the lu customize lulu yare, so I will pia chimpi pare. Obi, arago, tu nia time pian tachine so ino, dima essentials so niama, diniale machano pian duabiroma, tu nia time pian tame, dima reset to save layout. Obi, reset to save layout so niale ujono, nele dane, turu nia duru, pian ni doajavare. Obi, takuku ma ne mirabe pipi, dima reset to save layout go nilai, tu nia ne du alum pian ne mapipare. Biro dima effect control which you like de dima essential graphics sweat like de text sweat like de so niama ma biro ma twa pay mira pp no dima close window diali u twa pay mira pp dima close window or x no window test no x around name dwa lo sia computer ma jaro dari matu ya bu so yin be niama twa pian yu lu yare so dima apo ma shi de window go to biro ma diniama sonaro pay like de effect control sonaro effect control shime narukua body pay dwale so text pay dware dima text pian ko lo yare alo di window ma pian shalo pian yu lo yabare obi dago tu nia ne tu pian tha me so yin essential go ne biro ma aw ma reset to save layout so biro ma pian biro ma resave lo ma phit pare di workspace ko ga ma chai bu timeline ko ne apo yaw chin na be phit phit program monitor ko taniya ma thai chin na be phit phit alo ko chai de lo customize lo tha de workspace takku ko di niya ma save twa lo ya pare di ma essential so de niya ma essential suite so de niya ma twa biro ma di ma save as new workspace so biro ma save lo yare obi lo pya pe ji me upama ga di timeline edit လုပ်တဲ့နေရာ timeline ကိုဒါဒီလိုအရှည်ထားခြင်းနဲ့ပြီးတော့ရိုက်ကူးထားတဲ့ source monitor ကိုလည်းကြည့်ခြင်းနဲ့ဒါကတော့တို့ edit လုပ်တဲ့အခါမြင်တွေ့ရမယ် monitor ဆိုတော့နည်းနည်းကြီးချထားလိုက်မယ်ပြီးတော့ source monitor ကတော့တိတ်ကြည့်စရာမလိုတဲ့အတွက်နည်းနည်းလေးတေးထားမယ်ပေါ့နော်နည်းနည်းလေးအသေးထားမယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကeffect control လုပ်မယ် effect control လုပ်မယ်ဆိုတော့ဒီ effect control ကိုယူလိုက်မယ်ဒီမှာ mouse ကိုဖြည့်ပြီးတော့ control နှိပ်ပြီးတော့မှယူတာဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးမြည်သွားမှာဆိုလို့ပေါ့နော်မှားသွားရင်လည်း reset သွားလို့ရပါတယ် okay ဒီမှာ control effect control နောက်တစ်ခု project တစ်ခုပြန်ဖွင့်တဲ့အခါမှာဒီတိုင်းထားတဲ့အတိုင်းဖြစ်စီခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့ဒီမှာတို့ save as new workspace ဆိုပြီးတော့မှ customize ဆိုတော့ personal customize ပေါ့ဒီနေရာမှာဝင်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီနော် personal customize ဟုတ်ပြီ essential မှာဒီလိုရောက်လာတဲ့ချိန်ကျရင် essential ကိုဒီမှာကိုလုပ်ထားတဲ့ setting save လုပ်ထားတဲ့ပုံစံတိုင်းဖြစ်နေတယ်ဆိုရင် essential switcher မှာတွားပြီးတော့မှ reset to save layout ကိုတွားပြီးဒီပုံစံတိုင်းရောက်လာမယ်ဆွမ်းနာတော့တို့ save လုပ်ထားတဲ့နေရာ personal customize ကိုတွားပြန်ဝင်လိုက်ရင်ဆွမ်းနာတော့ setting ချထားတဲ့ workspace ပုံစံတိုင်းပြန်ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်တော့တို့ဒီ user interface အကြောင်းကို
အားလုံးနားလည်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒါလေးကတော့ user interface အကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ဗီဒီယိုမှာ project တွေစပြီးဖန်တီးကြည့်မယ် application ထဲမှာ source file တွေ download ဆွဲဖို့ချပေးထားတဲ့ဟာကို download ဆွဲပြီးတော့မှ tutorial လုပ်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ဖုန်းနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ် camera နဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုရိုက်ထားတဲ့ footage တွေကိုကိုရိုက်ထားတဲ့ video file တွေကို footage လို့ခေါ်ပါတယ် footage တွေကိုဒီ project ထဲမှာလာပြီးတော့မှ edit လုပ်မယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ကတော့ user interface အကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ဗီဒီယိုမှာပြန်ဆုံကြမယ်